Pirthe monit akai along akesung nai angdeng le pute keso kachelang ta isilo. Komane akhi adat kedo atum aphan ke joike ta thek sitame kedukdet keboidet atum aphan ke isi kesung nai angdeng asonsi nangdokok titi. Lasonsi Nilip ahavar Sikari Rongpi arong amekar Mondol Sing Rongpi kedamtang There achiklo niphai isi arni pen pressure stroke akeso kecholonglok pen ajok aphu along operation asai klempon nangkoklo. Sita pini arni an tame keme angthek kavedet ajok ahem asor atum kematha kesung asonsi nangdokoklo. Kedamtang There achiklo niphai isi arni Mondol Sing Rongpi pressure stroke akeso kelonglok pen ajok DMCH along se kelangji aphan vanlo. Bonta DMCH along ke-un-e pu pen puthot Bokajan Arogya Hospital alongsi aphu along operation asai klemlo. Bokajan Arogya along chiklo ejon sosian se kelangbom un ahut kepangrum akhi adat kedo-an lapen adon arap along pen kelong atangka pangrum-et pen sitame se kelang aphan dordedetsi sai jokje puthot DMCH ICU along vanthudetlo. Lapen pini an chiklo ejon rai beng an le-et sitame keso keme angthek abang theklongledetsi ICU along tame non abangke coma an angdengsi nangdokoklo. Kedamtang Arogya along keso kelangbom apor ahut tame Ayushman card pen sitame se kelangponlo. Sitame keso abang ahir ketanrak ajok Ayushman card pen kelangpon pen abar atangka si aphai leroklo. Lapen non abangke lakh kethom an atangka prengsi ketun nangji angdeng anlo. Non apor ahem asor lapen adon arap along pen kelong atangka anta chepador-et pen ta dordedetsi longle phelang pen chenglok hem along kedo ason an tame keso me nangji pu pen chepadoi laplo. Lapen non an abangke arideng along thangta avedetlo. Lasi kaike apor rat akeduk kesung along karjap kluk lapen ning keme abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP candidate Amarsing Tisso lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum pen nelipo aphan se kelang along nangcherapdun vektha pusi asopo akleng Babul Rongpi pen pherangke athengno pen choningri pon. Imo avedetlo. Amatsi netum Bokajan Arogya alongsi dam-iklo. Hala ta abang private pina card pini do pusita, Ayushman card do pusita me hadak abangke package system chot. Halaso package along ke cover un-edetlo. Amatsi hadak lakh pho ne ajo ke leroklo. Athe aphu along operation pina amat netum ta la-an abangke pi un-edetlo. Amatsi hala dak pen un-elo. Private pina amatsi netum hadak pen ako dak non medical college along ako nang shift thudetlo. Shift det aphi non abangke ICU room pini arni ta dobomlang nelipo. Anke pini anta non abangke coma ansi do-ikkoklo. Coma along dokok ma non abangke non anta sense avelang. Lasi neli ahin pen choningri abangke Karbi Anglong along kedo kethe keding atum non election aporlo. Apotsi labangso election apor hon nat neli ta nahok ta bar thekthedetlo. Neli abangsi kiri abanglo. Amatsi nahok ta me alamthe pakar thelo si. Itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan sapo kerap nangpiji ma pusi neli ahin pen choningrilo. Neli abangke neli men Babul Rongpi, neli polo, la non kesodet abangke Mondol Sing Rongpi. Arta ko-an nangdoi? Arta 64 pusi pu. Seta halaso ke toklok chot mat, amat non abangke arta abang hoitu sosedet tahai lo bo. Laso ma. Non apor kematha kesung thektik asonsi nelitum dolo. Lasi nelitum aphan nangrap vektha pusi kesodet Mondol Sing Rongpi achor tame amekhri bupro pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along kerap chohangpon. Lasi ning keme pen kerap kepajirdunji aphan screen along kepaklangpon GPay number 7002636755 along kerap kepaleji aphan tame puthot choningri pedoponthu. Hadak 2 tarik arni operation lo, March 2 tarik. Anke operation lo hadak ko-an adin ni hadak dolo. Seta dak pame thekthedetlo hadak anke poisa nang-o amatsi poisa dak lakh pho an leroklo. Anke chelang imu bedetlo amatsi netum chepon, chevanthudetlo ladak medical college. Anke non chelangbomlang, non ta kemeji alam chethanthelang. Anke lasi dovai imu bak biji hong bak kenam poisa ta non ke iklaplo. Hadak ansi ikdetlo lakh pho parjer ma. Hadak ta netum chethon damnei lang. Mane na netum chelang imu avelo dak ke pusi dak pen chevandetlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.